Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Adet üzre sizler içün aqşam men, Gülsüm Halilova çalışam ve, demek, bu bölügimizde biz Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Gayana hanım, keliñiz, kelecek habernen başlayıq ve devam eteyik subetimizni. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevniñ tarif etkenine köre, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye prezidentinen körüşüvi vaqtında Qırım meselesini de muzakere etkenler. Keliñiz diñleyik. Ми говорили про створення нового формату для обговорення теми Криму. Ердоган визнав, що перш ніж вирішити, яку з обговорюваних схем вибрати, потрібно узгодити це із західними партнерами. Може, переговори щодо Криму будуть вестися в Стамбулі, а може, десь в Європі, скажімо, в Брюсселі, щоб привернути більше уваги. Ми будемо працювати над цим. Ердоган зі своєї сторони, ми зі своєї. При цьому ми сказали, що своїми близькими союзниками вважаємо країни Балтії, Польщу. Ердоган, в свою чергу, сказав, що у всіх них алергія на Росію, і вони навряд чи захочуть встановлювати з нею якісь контакти. İşte, böyle aytqan Mustafa Cemilev. Asılında, Gayana hanım, umumen, umumen alğanda, soñra tafsilâtlarğa keçermiz de, Recep Tayyip Erdoğannıñ mında kelgeni ve ziyaretinen memnünsizmi? Men bilesem, er kes bu seferki ziyaretni baya böyle yahşı kördi, yahşı degerlendirdi ve qıymet kesti. Çünki qırımtatarlar içün pek müim ve pozitiv mesajlar berildi. Birinci nevbette, Qırımnı asla ve asla Türkiye Rusiye toprağı olaraq tanımacaq. Ekinci, Ukrayinanen işbirligini yükseltti ve bazı añlaşmalarnı imzaladı. Üçünci, qırımtatar meselesinde yardımcı olmağa tırışa. Dörtünci, gine Ukrayinağa, Ukrayina askerlerine yardımcı olacaq ve bu iş çerçivesinde, bu iş çerçivesinde degil, men aytmağa isteyim, ekonomik yardımnen bağlı qırımtatar meselelerini de baqmağa böyle söz bere Türkiyege. Onıñ içün bu ziyarette baya böyle güzel mesajlar alındı, endi onlarnı yerine ketirmek kerek ve kerçekleştirmek kerek. Malüm olğanı kibi, Mustafa ağa, demek, Ahtem Çiygoz, Refat Çubarov ve Rustem Umerov dörtü körüşken Recep Tayyip Erdoğannen. Ya soñra sizlerge malümatlar berildi mi? Yani belki sizde daa tafsilâtlı malümatlar bar, daa ne laf etildi, nenen teminlendi, yani Erdoğan daa ne aytqan? Bu ziyaretten soñ bizim ayrı körüşüvimiz olmadı, çünki şimdi Meclis azaları er kes özüñ işlerinen oğraşmağa tırışa ve nevbetteki afta bazı toplantılar kerçekleşecek. Onıñ içün ayrıca bu mesele içün körüşmedik, amma umumiy malümat tabiy ki bar ve bu sefer ziyaretke, dediñiz kibi, dört kişi ketti. Daha evelki kelgende, Erdoğan kelgende, ebet, böyle daa keniş tögereknen körüşe edi. O zaman em Meclis azaları, em aktivistler qatılmağa imkân köre ediler. Bu sefer dört kişi körüldi ve, amma umumiy aytqanım kibi, baya böyle Yahşı, pozitiv şeyler aytıldı. Ya, zaten Recep Tayyip Erdoğan, Türkiyeniñ cumhurbaşqanı, bizlerge er vaqıt mına destek etkenini, Qırım işğalini iç bir vaqıt qabul etmegenini ve saire, ve saire, bularnıñ episini er daim ayta edi. Ve destegini bildire edi, demek, raatsızlığını bildire edi. Faqat bularnıñ arqasından bir areketlerniñ olacağına kene bu sefer de işanmaq kerekmi siziñce? Şimdi mında müim olğan şey, yani Türkiyeniñ pozitsiyası. Asla ve asla, asla ve asla o degenine köre, Türkiye Rusiye, Qırımnı Rusiye toprağı olaraq tanımacaq. Faqat ondan soñ kerçek işlerni, kerçek işlerni baqmaq kerek. İşanmaq kerek. Qırımtatarların yanında o qadar çoq arqadaş ve dost yoq ve bizge qol uzatqan ve biznen beraber bu yolğa çıqqan insanlarğa işanmaq kerek mutlaqa. Çünki biz tarafta, bir taraftan biz köremiz, Recep Tayyip Erdoğan mında kele, e, destegini bildire ve ilâhre, faqat diger taraftan işğal etilgen Qırımda qanunsızca qurulğan cami qurulışına Türkiyeden ressamcılar ve mütehassıslar kelip, anda cami duvarlarında resimler yapacaq eken. Bu eki çifte böyle standart degilmi sizce? Bu meselede, mence, em Ukrayina Dış işleri baqanlığı, Dış ilişkiler nazirligi ve diger büneler çalışmalılar. Yani, şey, mence, yahşı bir şekilde añlatılsa, kerekli şeyler yapılacaq. Bu bir. İkinci, siz iç bir zaman Türkiyeniñ özüñ vaziyetini unutmañız. Bu ülke savaş içinde olğan bir ülkedir. Eger biz tüşünemiz, Türkiyede er şey dört dörtlük ve asla ve asla problem yoq, bunı pek yañlış köremiz. Çünki Türkiyeniñ etrafında Türkiye qarşı areket etken bir sürü küçler bar ve Rusiye bu küçlerin arasındadır. Yani şimdi ilişkiler kene bozuldı, bilgenimiz köre. Çünki bir qaç kün evel, bilesiñiz, türk askerler Rusiye küçleri tarafından vuruldı ve altı şeit oldı. Rusiye tabiy ki bunı qabul etmey, amma Türkiye bunıñ delillerini bere ve ispatlay. Onıñ içün Böyle er şey qara-beyaz degil. Biz, elbette, tek bizim tarafımızğa er şey olsun dep isteymiz, amma Türkiyeniñ içindeki vaziyetni asla ve asla unutmamaq kerek ve Türkiyeniñ etrafındaki oyunlarnı köz ögünde tutmaq kerek. Ve Rusiye bu ilişkilerde, bu munasebetlerde oyuncılardan birisidir. Añladım. Ya, şimdi bir ilân bermege isteyim de, soñra devam etemiz. Sayğılı dostlar, ekranlarıñızda rejissörlarıma telefon nomerasını köstere. Şimdi Viber bar ve Skype-nı köresiz. Eger sizni meraqlandırğan bir de bir sualleriniz meydanğa kelse, olarnı canlı yayında bizlerge telefon açıp seslendirmege imkânıñız bar. Buyurıñız, bu siziñ meydançığıñız, ATR siz içün çalışa, onıñ içün meraqlanğan sualleriñizni Telefon açıp, seslendiriñiz, Gayana hanım ümüt etem olarğa cevap berer. Ya, Gayana hanım, men de şunı soracaq edim, elbette ki, areketler aqqında söz yürsetkenimiz vaqıt, destek, işğalni qabul etmemek, bu çoq müim ve bunıñ içün ayrı teşekkürler, tabiy ki. Faqat, eger ki areketlerge keçsek, mına aqılıñızdamı bu cami meselesi qaldı, e, soñra bu binalar, evler qurulış meseleleri, ne yazıq ki, Qaldı, çünki Türkiyeni baqsaq, şübesiz anda da problemleri bar, lâkin meselâ özleriniñ problemlerini çezgenleri vaqıt olsun, Ahısqa türklerine ve ilâhre olarğa ev qurulışlarda bir çoq şeylernen teminleyler, ev qurulışlarınen. Faqat bizge kelgende bu mesele sadece vadelerde qala. Bu şimdi projeler, bu ev işleri bir çezile, çezilemi ya da öyle de qalıp ketecek? Birinci nevbette Ahıska türkleri Türkiye özün topraqlarında evlerini qurdı, onı unutmañız. Ahıska türklerini Türkiye Türkiye vatandaşları olaraq qabul etti, onlara vatandaşlıq verdi ve şimdi yañlış hatırlamasam, o bir qaç sene evel mından savaş bölgelerden yüzlerce qorantalarnı Erzurum şehrine yerleştirdi. Yoq, bizge de qardaş millet deyler de, onıñ içün. Yani qırımtatar meselesine kelgende tek Türkiye degil, Ukraina ükümetine de baqıñız. Tekran Ukraina ükümeti de tezleştirsin Ona da bu keçermiz, işlerni. şübesiz, Topraq ondan. meselesi, izinler meselesi, kerekli kâğıtler meselesi. Yani tek onlardan oturıp beklemek, Yoq, özümiz şübesiz, tarafından. Ukrainadağa keçecekmiz zaten, muzakere etecekmiz. Yani, Onıñ içün, amma şimdi eger söz berildi ise, yani bu qadar yüksek seviyede, er kesin közüniñ ögünde, yani eki cumhurbaşqan körüşüvinde, körüşüvinde, men belesem, bu yapılır. Ne zaman yapılır? Elbette, epimiz pek tez vaqıtta yapılsın dep isteymiz, faqat mında bir çoq faktörler bar. Men de siziñ kibi emen yapılsın, emen qurulışqa başlansın dep isteyim, faqat köresiñiz, biz öz içimizde da bazı şeylerni soñki noqtaya ketirip bolalmaymız. Meselâ, bu soñki açıqlamalar, evler Herson bölgesinde qurulacaq. Menimcesine, çoq yañlış bir qarar, eger alınsa, ve yine de, men belesem, soñ noqta qoyulmadı, amma eger anda baqsalar, tek o bölgeye odaqlansalar, bu yañlış bir şey. Bu Erdoğannıñ aytqanı 500 ev aqqında aytasız, e, şimdi? Ebet, ebet. Quruluş aqqında, bu evler aqqında. aqqında, 500 ev ya da 500 qoranta içün evler tek Herson bölgesinde qurulsa, yañlış olacaq. Faqat mında bizim tarafından biraz initsiativa olsa, bizim tarafından derken, em qırımtatar temsilciler tarafından, em Ukraina ükümeti tarafından, bu işler daha tez yapılır dep tüşünemen. Keliñiz, böyle müim da diger meselelerge keçeyik. Yuqarı Şurada, Ukraina Yuqarı Şurasında Qırım suali boyunca parlament diñlevleri olacaq eken. Bu aqta işğal etilgen Qırımda Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilciliginde bildirdiler. Keliñiz diñleyik. 18 березня цього року у Верховній Раді України відбудуться парламентські слухання «Стратегія деокупації та реінтеграції в Україну тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь». Метою цих парламентських слухань є обговорення і формування цілісного бачення, принципів і підходів до основ державної політики щодо деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На слуханнях передбачається заслухати інформацію уряду України, Ради національної безпеки і оборони, постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, профільного міністерства, пропозиції державних органів, органів місцевого самоврядування та громадських організацій щодо цього питання. Soñki kere siz meni doğrultırsıñız, yañlış aytsam, soñki kere men yañlışmasam, 2016 senesinde olğan edi, e, diñlevler? E, Şimdi öyle aqıllarıma, hatırlayım. aqıllarına keldimi, kene diñlevler yapmaq kerek olğanı ya da ne beklediler ve bu diñlevlerden ne olacaq bizge? Nu, ne olacaq bizge? İç olmasa edi, daa yahşımı olur edi? Yani Şübesiz yoq. iç, iç laf etilmese edi, bu köz ögüne alınmasa edi, kimse laf etmese edi, daa yahşı olurmı edi? Şübesiz. Ne ketirecek bizge? Bu sualge daha konkret şekilde aytmaq içün, yani bu cedvelni köz ögünde tutmaq kerek. Mına şimdi devlet tarafından tayin olğan, bu işlerge baqan insanlar bar. Onlar bazı yönelişlerde areket köstereler. Keliñiz onların işlerine baqıp sorayıq, ne vaqıt olacaq, ne vaqıt yapılacaq? Çünki, afsus ki, mında öyle bir mesele bar, körgenime köre, çünki biz Ukraina Cumhurbaşqanı Qırım temsilciginen körüştik ve anda öyle bir şey aytıldı ki, biz onların tarafından biz bu işi yeni başlaymız, sıfırdan başlaymız. Pek böyle menim içün meraqlı bir şey, sıfırdan nasıl başlansın ki, beş yıl içerisinde bu qadar iş yapıldı Qırım içün, yani şimdiki yeni kelgen taqım, yeni kelgen komanda niçin sıfırdan bunı başlay? Yani bundan evel yapılğanlarnı çöplükke bıraqıp, şimdi yañıdan mı başlaycaqlar? Çöplükke bıraqıp men demem, amma eñ azından preyemstvennost, yani bu işiniñ alıp varılması, devamı degen bir şey bar. Onıñ içün, onıñ içün men belesem mında biz em qırımtatar halqı olaraq, em qırımtatar halqını temsil etken insanları olaraq da sıqı onlarnen çalışa, çalışa bilirik. Kesinlikle bu körüşmelerin, bu düşüncelerin faydalı körem, faqat konkret bir şekilde işler yapılsın diye, bunlar epimiz bize bağlı. Biz şimdi Afsus ki, Qırım meselesini tekrar artqa qoyulğanını köremiz. Onıñ içün, onıñ içün bu tür körüşmeler ve Qırım meselesiniñ canlanuvı müimdir. Demek, bu Korineviçniñ aytqanına köre, bu parlament diñlevlerinde Qırım qaytarıluvı boyunca strategiya muzakere etilecek eken ve menim añlağanıma köre, keçken sene de olğanı kibi, bu sene de şübesiz pervasız olmağanlar davet etilecek ve ümüt etem, Qırımtatar halqınıñ temsiliy organı da davet etilir ve çıqışta bulunır. Buna azırlanmalımızmı şimdi? Ne teklif etmek mümkün olacaq? Elbette, biz davet qatılacaqmız dep tüşünemiz. Bütün Qırım meselesinen bağlı insanlar anda olacaqmız dep tüşünemiz ve strategiyanı biz sabırsızlıqnen bekleymiz. Strategiya degen bir dokument endi altıncı sene boyunca laf etile. Daa evel bizge ayta edi, bar, amma gizli. Endi yapıldı, endi taqdim edilecek dep eşitemiz. Ve bu dokument boyunca er kes özüniñ fikirini aytacaq. Faqat onı laf etmek içün daa strategiyasınıñ özüni. Körmek lazım, ondan evel, yani bu toplantılar, bu körüşüvler bir qaç afta evel dokument alınır, er kesin tarafından oqunır, qıymet keseler, er kes özüniñ teklifleri berer, böyle bir şekilde yapılır. Kontseptual şekilde nasıl strateji siziñce ve sizni memnün eter edi? Memnün eter edi meni Qırım qaytuvı. Yani evge qaytsam, bu meni pek memnün eter edi. Epimiz añlaymız, şimdiki vaziyette iki yol var, biz onı endi çoqtan aytamız, yıllar boyunca, bir askeriy yol, bir diplomatik yol. Strategiya, men bilesem, şimdiki yapılğan strategiya, o, böyle siyasiy, diplomatik yolnen bağlı olacaq ve anda kerekli adımlar daa detaylı, daa tafsilâtlı bir şekilde bizge verilecek. Faqat, bilesizmi, böyle bir dokumentniñ, böyle dokument kerek ve epimiz onıñ etrafında em muzakere etmelimiz, em laf etmelimiz. Men, elbette, añlayım, bu qadar vaqıt boyunca, bu qadar seneler boyunca kerekli, bizim bekledimiz bazı adımlar atılmadı, yapılmadı ve insanlar tarafından bu bazı böyle ne passiv, böyle nasıl aytayım sizge, pessimistik şeylerge oğrata bizge, nastroyeniyalarğa, böyle düşüncelerge oğrata bizge. Faqat İç yapmasaq, iç laf etmesek asla doğru olmaz. Onıñ içün bu tür toplaşuvlar, dokumentler, kerekli adımlar yapılmalıdır. Mına, eger ki baqsaq Ordlo meselesine, e, Ordlo etrafında bir çoq meydanlar bar, meydançıqlar bar, olsun Minsk, e, olsun Normand formatı, demek anda bu meseleni laf eteler, reintegratsiya, deokkupatsiya, bu kibi territoriyalarnıñ qaytaruv, nasıl etüv kibi bir çoq meseleler yüre. Faqat bu meydançıqlarnıñ arasında ne içündir Qırım muzakere etilmey. Siziñ tüşünceñizge köre, ki altı yıl keçti, vatandaşlarımız da Qırımda, anda Rusiye de toqtamay, özleriniñ işlerini yapa, bir taraftan repressiyalar yapıp, diger taraftan, işte, köz boyalav içün yollarnı qurmağa devam ete. Siziñ tüşünceñizge köre, halq sınmasın, boysunmasın, böyle biraz ümüti olsun, qaytacağıma kene işansın ve işanmağa devam etsin dep Ne yapmalı şimdi akimiyet? Yani tek şimdi degil, er zaman, daha evel ve şimdi ve soñra yapılma, yap, Qırım boyunca kerekli işler yapılmalıdır. Birinci nevbette bu siyasiy adımlar. Siyasiy adımlar, onlar çoqtan aytıldı, Anayasa içün deñişmesi Ukrainanıñ içinde, ondan soñra kerekli iki tane pek kerekli qanun var, yerli halqlar, kökenli halqlar içün ve qırımtatar halqınıñ statusı içün, bu siyasiy tarafından. İkinci, Qırımıñ böyle Ukrainanıñ politikanıñ içine kirsetilmesi. Üçünci, kerekli sosyal adımlar, onlarıñ içinde informatsion işi, andaki vatandaşlarnen bağlatuvı. Men bilesem, men bunı defalarca mında ayttım, siz de sorduñız, kelgen başqa adamlar da bunı ayttı. Bilesizmi, yani bu tür şeyler, aslında bu pozitsiya, Qırım'ın çetke atılması, o çoqtan, çoqtan Ukraina tarafından yapılğan bir hatadır. Amma siziñ bu sayğanlarıñız yapılmalı. Siziñ bu sayğanlarıñız yapılmalı ya yapılması içün bir şey de yapmaq kerekti. Yapılması kerek, yani bu, bunı, Gülsum hanım, bunı, kerekli şeylerni ükümete ükümetke sorulacaq. Yani ükümet, ükümet bizge cevapkâr olacaq bu mesele boyunca. Çünki onlar halq tarafından seçildi ve onlardan bazı beklentiler ve tek beklentiler degil, onların vazifeleri, görevleri var ve onıñ içün onı, onı, onlar bunı yapacaqlar. Qırımı böyle çetke atmaq, Donbass ve diger meselelerni baqmaq Qırım olmadan asla ve asla hatadır. Bunı Qırımtatar Milliy Meclisi olsun, qırımtatar liderleri, aktivistler, Qırımdan çıqqan insanlar er bir yerde, er bir meydançıqlarda, er bir imkânlarda aytalar ve çezeler. Asla ve asla ayırmamaq kerek. Bu işğal altında olğan topraqlar, onlar asla parçalanmaz ve eger Donbass meselesi körüşile, Qırım da olmalıdır. Men belesem, altı sene boyunca biz bunı aytamız. Eger ükümet. bunı yapmay, demek ki, ükümetke sorulacaq, neden böyle pozitsiyada turasıñız ve neden böyle vaziyetke razı olasıñız. Siz doğru aytasız, Gayana hanım, men %100 sizge qoşulam. Aqiqaten de ükümetten sormağa kerek ki, zaten biz ükümetten soraymız, çünki olarnı seçti millet, olarğa rey berdi. Faqat Qırımda yaşağan vatandaşlarımız on üç senesi sizni seçti. Yani temsiliy organ olaraq, Milliy Meclis azası olaraq ve onıñ içün mesüliyet de bir ceetten sizde bar. Onıñ içün Elbette. sizden Kimse de özüñ sorayım. mesüliyetinen qaçmay, Gülsum hanım. Kimse özüñ vazifelerini toqtatmadı. Añlay, şübesiz. İşğal başladı, evden atıldıq, terk ettik vatanı. Kimse özüñ mesüliyetinen qaçmay. Men defalarca onı ayttım, bir kün Qurultay olacaq, kino toplanacaqmız, Alla izin berse, ana vatanda ve er kes özün işlerinden sorumlu olacaq ve esabatnı yerine ketirecek. Onıñ içün Qırımtatar Milliy Meclisi özün imkânlarına köre, özün elinde olğan aletlerge köre, özün çevredeki küçlerge köre kerekli şeylerni ata. Belki yetersiz. Yetersiz. Çünki neden? Biz konkret netice elinde körmeymiz. Amma inanıñız ki, bizim tarafından kerekli malümatlar, kerekli düşünceler, böyle pozitsiyalar her bir yerde bildirile. O şübesiz, onıñ, ebet. Ve şunı Añlamalısıñız, meselâ, şimdi Qırımtatar Milliy Meclisi kene de, men bilesem, böyle bir şekilde ki, 2014 senesindeki işlerge qayta. Çünki şimdi yönelişlerden birisi, çet memleketlerden kelgen temsilcilernen, kerek olsa elçilik, kerek olsa uzmanlar, onlarnen körüşmek, Qırım aqqında kerekli malümatlarnı bermek ve Qırım etrafında kerekli initsiativalarnı yerine ketirmek. Mına Qırım meselesi etrafında bazı bir işler ve teşebbüsler belki de olacaq dep tüşünem, çünki Nazirler Şurası işğal etilgen territoriyalar sualleri boyunca nazirlik tizecegine qarar alğan. Bu aqta, demek, Prezident ofisinde baş nazir Gonçaruk aytqan. Nasıl olacaq ve bu nazirlikniñ nasıl maqsatları olacaq, keliñiz diñleyik. Це дасть нам можливість набагато ефективніше працювати над питаннями реінтеграції Донбасу та питаннями роботи з людьми, які залишились на окупованих територіях або переїхали на підконтрольну територію і є тимчасово переміщеними особами. Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov özüniñ Facebook saifesinde Gonçaruknıñ aytqan sözleriniñ bazı yerlerine, işğalnen bağlı bazı yerlerine diqqatnı celp etken. Diñleymiz. І ні в кого серед учасників наради в офісі президента не з'явилось питання, а де тут Крим? Звичайно, хтось може зауважити, що, мовляв, створюється міністерство по окупованих територіях, і це визначення вбирає в себе і Крим. Але невже в нашій країні ще комусь не зрозуміло, що там, де йдеться про інтеграцію Донбасу, там обов'язково має говоритись і про відновлення суверенітету України над Кримом, особливо в словах і вчинках державних службовців? Aqiqaten de, endi Donbass boyunca nazirlik dep aytsa edi. Ne içün siziñce, kene de unuttımı sadece Qırımnı aytmağa ya da bu mahsus böyle bir ibareni qullandı? Men bu haberni aqşam üstü kördim, em Gonçaruk tarafından kelgen haberi, em Refat ağanıñ Feysbukta paylaşqan düşüncelerini. Men belesem, bu yeni qurulğan, aslında yeni degil, aslında topraq, işğal altında olğan topraqlar içün nazirlik quruldı ve özüniñ faaliyetini köstere edi. Men belesem, bu yeni eski iş devam etecek ve bu iş içerisinde, iş çerçevesinde Qırım mutlaqa olacaq. Neden aytmadı, bilmeyim. O, Gonçarukqa sorulacaq. Faqat işğal altında olğan topraqlardan bahs etilgende ya da bu mesele boyunca laf etilgende mutlaqa Donbass, Lugansk bölgeleri. Ve Qırım tüşünile. Ve yeñi eger nazirlikte Qırım olmasa, bu nazirlik, demek ki, yarım çalışacaq ve esas meselege baqmaycaq. Men belesem, mutlaqa olacaq ve anda Qırımğa bağışlanğan, Qırımnen bağlı olğan böyle bölümler ve daireler ve uzmanlar olacaqtır. Qırımnen bağlı olsa, anda qırımtatarlar da olmalı, degilmi? Mutlaqa Qırım temsilcileri, aslı halqıñ temsilcileri, qırımtatarlar olmalıdır. Biz daa bu nazirlik boyunca bir şey körmedik, bir proyektni, düşüncelerni nasıl bir şekilde, men şahsen özümden bahs etem, nasıl bir şekilde onı köreler, kimni köreler, nasıl bir şekilde olacaq. Amma Qırım olsa, qırımtatarlar olmadan olmaz. Men, bilesizmi, bu soñki vaqıtlarda çeşitki, çeşitli toplantılarğa qatılam, Qırımnı soraylar, qırımtatar meselelerini soraylar, aytılam, böyle işler yapıla, soñ deyler, bu meseleler olğanda niçin qırımtatarlar yoq, nasıl Qırım meselesi qırımtatarlar olmadan baqılır? Onıñ içün bu mümkün degil, Qırım meselesini qırımtatar temsilcileri ya da qırımtatar uzmanları olmadan alıp varmaq. Ve bu nazirlik meselesini bitirer ekende daa bunı soramağa isteyim, siz sport ve yaşlar ve sport nazirligi yanında çalışqan ediñiz keçken ükümet vaqtında. Şimdi de bu nazirlik ğayrıdan tiklene. Bir teklifler keldimi sizge? Laf etildi. Laf etildi, bu mesele laf etildi. Anda şimdi bir çoq böyle büyük proyektler bar, onların arasında. Kimnen laf etildi? Anda çalışqan insanlarnen, uzmanlarnen ve vazifeli insanlarnen, amma bu protsess daa bitmedi. Yani konkret bir qarar barmı, yoqmı, men daa şimdi aytıp bolalmam. Şunı aytmağa isteyim, anda bu nazirlik tarafından büyük böyle proyektler alıp varıla. Meselâ, onlardan birisi, Gençlerin deñişüvi, yani demek ki, Ukrainanıñ 27 bölgesinden gençler bir-birine qatılacaq, bir-birini körecek, böyle deñişüvler yapılacaq. Bu baya büyük bir proyekt, 500 milyarlıq, million grivnalıq bir proyekttir. Ve bunıñ içinde Qırım da bar ve asret Qırım ve Donetsk, Lugansk bölgelerine yapılğan bir programma bar, çünki anda vaziyet başqa, metodika başqa, çeşitli şaraitler başqa. Ve saire. Bu yönelişlerden birisi. Ondan soñra bizim soñ vaqıtlarda gençlerimiz pek aktiv oldı. Onlar bazı şeyleri yapmağa isteyler, sportcılarnen bağlı, Qırımda olğan küreşçilernen bağlı ve saire. Yani, yani doğru añlaymı, belki de sizni bu yañı ükümetniñ yañı nazirligi yanında çalışan olaraq köre bilecekmiz? Gülsüm hanım, men bu bu şeyge, sualge nasıl sizge, belki, Belki, nasıl anladım. sizge cevap bereyim, belki köreceksiñiz, Ümüt belki etemiz. körmeyceksiñiz. Müim olğan, müim olğan bu meseleyi yerine ketirmek. Baqıñız, şeyler Anladım. bar, bizim küreşçiler bar, bizim gençler bar, bazı meseleler bar. Şimdi bu mega ministerstvo, bütün meseleler oña bağlandı, informatsiya, kultura, sanat, ondan soñra gençlik ve sport. Bu ministerstvo olmadan olmaz. Sotsial politikanı eger tüşünemiz, anda mutlaqa ve mutlaqa qırımtatarlar olmalıdır. Çoq sağ oluñız cevabıñız içün ve kelecek mevzuğa keçer ekende, çünki daa bir qaç meseleni siznen muzakere etmege isteymiz. Bu suv meselesi, demek, Korineviç işğal etilgen Qırımğa suv berilmeycek, dep ayttı. Keliñiz, diñleyik. Ніхто ні про яке відновлення водопостачання не говорить. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації. Жодної води до деокупації. Виїзне засідання комітету ніяк не пов'язане з питанням водопостачання, а має на меті ознайомлення з ситуацією біля адмінмежі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Тим, хто спекулює на кожному кроці, варто нарешті почати займатися справами і перестати всюди шукати зраду. Aqmescitte işte işğalci akimiyet temsilcileriniñ aytqanına köre, suv 100 künge qalğan, diñleyik. Ну, я начала свое оперативно-хозяйственное совещание, да, с вопросом, с поднятия вопроса о том, что мы находимся на пике маловодного года. И это самая острая проблема сейчас, на сегодняшний день, которая стоит, да, потому что будет введено ограничение подачи воды. А режим по поводу ограничения и подачи воды будет размещен на сайте и дополнительно проинформируем в средствах массовой информации везде. По поводу вашего вопроса, конечно, отвечу. МБУ «Город» полностью готов к встрече зимы, которой еще не было по сей день, к осадкам, которые выпадут. Реагенты в полном количестве у нас есть, техника готова. И если нужна будет помощь, значит, нам помогут и ресурсные организации помогут, и застройщики, договоренности есть, то есть опасений нет по этому поводу. Нам главное осадки, очень важно. Надеемся, конечно, что будет снег, будут дожди и на Божью помощь. Bu yılda zaten qış olmadı, ne bizde de olmadı, ne Qırımda qış olmadı ve suvnen problemleri böyle köremiz ki, şimdi ciddiy şekilde peyda oldı. Ukraina bu suv meselesini siziñce nasıl qullanacaq? Ukraina bu konuda çoq aqıllı olmalıdır. Bu mesele ta evel, ta 2014-15 senesinde aytıla edi. Qırım özün resursları, suv resursları yoq. Qırım özü suvsuz olmaz. Andaki yer altında olğan suvlar, onlar belli bir müddet içün qullanılabilir. Çünki ondan soñra bu temiz suv biter, onıñ yerine tuzlu suv kelir ve asla ve asla ne ayvancılıq, ne bağçalıq içün, ne insanlar içün qullanılmaz. Ukraina, men bellesem, bu konuda pek böyle aqıllı ve doğru strategiyanı qullanmalıdır. Amma şunı da unutmamaq kerek, sonuçta anda Qırımda yaşağan episi bizim vatandaşlar. Men demeyim tehdit şeklinde, men demeyim şantaj şeklinde, amma uluslararası uquqına dayanaraq bu mesele Ukraina baqmalıdır. Çünki aqiqaten bütün meselelerden anda yaşağan insanlardan işğal etken ükümet sorumludır. Ve ükümet, bu ükümet Ukraina çıqmalıdır ve Ukraina doğru ve aqıllı bir strategiya uygulamalıdır bu Gayana hanım, mesele şimdi boyunca. bizde canlı bağda bir insan bar. С нами сейчас на прямой связи Андрей Сенченко, народный депутат Украины 6-7 созыва, руководитель партии «Сила права». Андрей, здравствуйте. Да, добрый день. Андрей, сегодня делегация постпреда делала выездное заседание на административной границе. И тем не менее, Кориневич сказал, что воду в Крым подавать не будут, но все равно, как вы думаете, есть ли вероятность того, что в Крым воду подадут? Ведь с Крыма поступали сообщения, что там готовятся якобы, сжигают камыши в Северокрымском канале и так далее. Ну, они могут готовиться к чему угодно, но вода в Крым придет с уходом российских оккупантов. И никаких других вариантов не будет. Просто украинское общество, ну, знаете, как бы очень внимательно за этим смотрит после совершенно развязной, бессовестной торговли электроэнергией, которую в свое время устроил Порошенко, подачу в Крым электроэнергии с материковой части Украины. И поэтому, ну, вот такое вот обостренное внимание к этому вопросу, это хорошо и правильно, потому что сейчас у власти новая команда, там часть людей, ну, скажем, молодых таких мыслящих, прагматично, как они говорят, технократы, поэтому надо помочь им, именно, чтобы общество помогло им сформировать правильную политическую позицию. Мы это сделаем, я думаю, Каким что образом помочь? никакой... Ну, потому что надо с ними беседовать. Я думаю, что после высказывания одного из депутатов есть общественная реакция, и так или иначе анализируется эта информация и реакция общества, и власть будет корректировать свою позицию. Точнее, даже ее пока не надо корректировать, потому что нет политической линии на то, чтобы подавать воду в Крым. Но ее пока просто нет по целому ряду вопросов, в том числе и по деоккупации Крыма. И задача, собственно, собственно говоря, и общественных структур, и тех людей э, из самых разных институций, которые занимались, осмысливали, готовились к этому, готовили проекты законов, которые касаются деоккупации и реинтеграции Крыма и Донбасса, ознакомить э, власть и с анализом, и с предложениями на эту тему. Спасибо большое. Андрей Сенченко, народный депутат Украины 6-7 созыва, был с нами на прямой связи по телефону. Гайна hanım, 3 mayıs künü Qırımğa böyle yürüş olacaq ve bu endi ilân etilgen, bunı artıq er kes bile. Şimdi bu yönelişte nasıl işler alıp barıla, mına bir daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine ve sizge sorum, siz birinci sıralarda keteceksizmi? Nasıl olacaq bu endi, añladıñızmı, endi bir añlayışıñız barmı, bu nasıl olacaq dep? Şimdi soñ künlerde ştab degen bir tizildi, quruldı, anda adamlar ğalâ da kire. Kirsetildi bir qısım, halâ da kire. Şimdiki vaziyette, şimdiki turumda bir informatsion işi alıp barıla. Çünki insanlarğa biznen beraber olğan çet el memleketleriniñ temsilciligine bu aktsiyanıñ manası añlatıla ve anda nasıl bir şekilde olacağını, nasıl daa yahşı olsun, böyle yapayıq, şöyle yapayıq, halâ da bu muzakereler devam etile. Men belesem, bu O tarihke yaqın belli bir böyle plan ya da baqış ola bilir ve onı ortaya o ortaya qoyulacaq. Faqat şimdiki vaziyette daa çoq böyle informatsion tarafına ağırlıq berile. Añladım. Çoq sağ oluñız, bugün yayınımızğa kelip müim meselelerni biznen muzakere etkeniñiz içün. Gayana Yüksel, Qırımtatar Milliy Meclis azası studiyamıznıñ Musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindeyim. ATR telekanalından ayırılmañız ve ayrıca bizge destegiñiz içün büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Sağ oluñız. Körüşkence.